Hi sweswo ke, sweswo ke, sweswo ke, sweswo ke, hi hlangana kambe ka siku ra namuntlha ku ri ti-4 ta February 2021 hi ndlela leyi Afrika-Dzonga, kasi tanihi ntolovelo vhe hlangana n'wina hi ndlela leyiwani hi karhi hi ta ka n'wina eka Facebook channel leyiwani kumbe page leyiwani ka siku ra namuntlha hi karhi ka wena vhele hi languta timhaka ta vutomi. Kambe namuntlha vhele ta yin'wana xangu hi mhaka swa ku ri hi la ku twa wena, hi la ku twa hi wena ku ri na u ri yini, u yi khomele yini. Minkarhi yo tala hi hina hi ta ka nhlokomhaka hi khumbe swo tala swinene ngopfu eka minkarhi leyi nga va na minongonoko lowani eka mavhiki yo hlaya swinene ngopfu. Kasi ka madyambu siku ra namuntlha hi la ku nyika wena nkarhi, sungula sweswi. A hi leswiya leswaku ri hi ta yima hi kuma swa ku ri loko fika ku ba half past ku va laha hi sungulaka swa ku ri hi swi na ku tisa nhlokomhaka ka wena ku va swa ku ri u vutisa swivutiso. Kambe ke namuntlha hi ta ka wena hi la ku twa ku ri na wena u lava ku vutisa yini. Leswiwani swi endla vhele eka minkarhi yo tala swinene ngopfu leswi Dr Mbokota va nga hleketa ku ri mhaka swa ku ri hakunene swi ta hi pfuna swinene ngopfu swa ku ri hi twa matlhelo ra n'wina, matitwelo ya n'wina, ku twa ku na kahlekahle hi swihi kumbexani swin'wana leswi hi nga swi vutisi. Se loko mi nyika nkarhi kumbexani swi ta va kahle swa ku ri hakunene mi kota ku hi vutisa leswi mi lava ku hi vutisa swona. Dokodela, ha namuntlha mi rhwale swin'wana laha nhlokweni hambi yini mi la ku tiyisisa ku ri ha twala dokodela, swi ri mi la ku va twa vayingiseri namuntlha ri perini dokodela. Oh yes, yeah. Yeah, yeah. Se swa pfunanyana ku va na vana ku tekela vana swavo swo tlanga hi swona. Davida dokodela, ya vita namuntlha se a ni pfari, se a ni pfarini, se ni pfurini manjheni, a ni pfarini a ti ku hi tshama karhi ni pfala layini ya n'wina. Dokodela ri perile namuntlha ku humelela yini emisaveni? Na swi tiva ku ri minkarhi yo tala loko mi tala na mo ta njhenjhe vhiki ri nga hundza mi hi byele timhaka ta ti-vaccine, and then ivi ke namuntlha mi nga hi byela yini dokodela? Ku humelela yini emisaveni ya hina? Va cincile level papa ni vula mutshami wa xitulu la ndyangwini lowu, n'wini wa tiko, swi vula leswi ka hina kumbexana swi vula yini ka vaakatiko va Afrika-Dzonga? Hi nga langutela swin'wana dokodela? I think the critical thing i ku if loko mo swi tsundzuka after the first wave, lockdown yi ve yi ehlisiwa down to level 1. Ivi vanhu va hleketa ku the virus has disappeared. Va sungula ku misbehave, and loko wo langutisa the peak ya second wave yi reachiwe twice, ku ri yi kume quicker than the first wave, lero everything in the second wave was doubled. Almost the number of deaths, the rate of infections and all of that was almost doubled. Ka first wave I think a hi kuma about 15% positive results out of every 100 tests. A hi kuma 15 that were testing positive. Ka second wave ku na laha a hi fika ka 35 tests were testing positive out of every 100. So it doubled. Now the problem hi leyi, hi ku the minute ho sungula ku relax, remember the virus is still here, a yi siya kun'wana, ku ngo va ku hunguteke the number of people lava va va ku infected every day. The third wave loko ya ta, yi ta va more devastating than the second. So hi to pfunanyana sweswi hi ku vaccine at least vanhu va yi vonile yi lendile, hambileswi mabodhlela ya ko va nga ya vonangiki. Yi lendile hi Monday. What's happening to mabodhlela lawaya? A ni ri va te ku fike a million doses. Right, a million doses a hi swibodhlelani swa miliyoni, hi ku xibodhlelani xin'we xi nga va xi ri na 5 wa ti-doses. Hey, mi ri yini? Oh, okay. It's ti-vials letiya, xibodhlelani leswiya hi vitanaka ti-vials, those vials swi tala ku va na either 5 doses kumbe 10 doses. So on average I think leya AstraZeneca it's about 5 doses. So leswi va nga ku swi endleni sweswi, va swi teka va swi yisa ka what we call a reference lab, reference laboratory. Now n'we mi landzelelaka sport ma swi tiva ku loko ti-athletes ti testiwa for ti-steroids, the test ti endliwa Bloemfontein. That's the reference laboratory. Kasi ku na yini Bloemfontein? It's just that it's a central point. But that reference laboratory happens to be there. So swi testiwa koho. In a laboratory leyi nga ta ka yi nga vi involved ka the other parts ya yona, just to test ku see ku obviously a va testi hinkwaswo, ku swi nga fana na menches, loko testa all the sticks then u ta hela u nga ha ri na menches. So va sampula, so they will take, loko ku ve ku that million doses ku na ti-batch ta 20, so will probably take one dose kumbe number of doses per a number of vials per batch, ivi va ti testa to make sure ku laha ndzeni a ku va mati, i vaccine. Number two, yi endla leswi yi tiviwa ku yi endla swona, meaning ku yi testiwa against the virus. Number three, yi safe, yi ta va safe ku yi tirhisa in the country, despite the fact ya ku yi testiwile, a ni ri ku endliwile what we call clinical trials. This particular vaccine, I think before yi approviwa, it had already gone on trial. It had been tried ka vanhu va close va ku hundza 25 to 33,000. So during the trial phases, so all that's happening now, once va va sure ku hi sweswo, so it's what it's supposed to do, then i ko yi nga ta distribute. In the meantime, the health workers are being encouraged to register online for their intention to receive the vaccine, because remember, you won't be forced to receive the vaccine, u ta yi receive voluntarily. And then so loko u register online, you are showing an indication ya ku wa yi lava vaccine, so that va ta kota ku tiva ku ka sub district yo karhi ku na vanhu vangani va nga ta lava vaccine, se va yisa that number, va nga yisi less, va nga yisi more. Loko a yimile swivutiso, dokodela, se ku ri loko tanihi mutirhela, mutirhi wa swa rihanyo kumbe loyi a tirhaka xibedhlele xo nge loko o fika a komba ku yena a nga swi tsakeli mutirhi loyiwani, a ku nge vi na switandzhaku leswi a nga swi langutaka kumbexani kusuka ka muthori wa yena, kumbe a swi fanelangi ku va tano? No, it can't be like that. Constitution ya hina yi ku nyika right ya ku that's why u fanele u sign a consent before u nyikiwa. So it's your choice whether wa yi teka vaccine kumbe a yi teki. A wu nge fosteriwi and a wu nge fosteri hi munhu. Ene swi nga ri na mhaka ku ri is it private or is public? It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter, because what happens sweswi, for example, me ni register hi Tuesday. Oh, mi registerini? So ni register hi Tuesday, so at appropriate time then va ta ni rhumela an SMS leyi nga ta vula ku okay, u le ka ndhawu ya so, your vaccine u ta u ya yi kuma at a particular place on the date. If you then you choose the date siku nga ta ya hi rona, i ta ku byela ku famba hi nkarhi muni, and then you go there at that time, you have your first dose, u vuya. Your second dose will be 28 days later, u fanele u ya ta the same spot. Do you have two doses, doc? Yeah, this vaccine leyi nga koho sweswi ya AstraZeneca, it's a two dose vaccine. Leyi ya ka Pfizer leyo vekiwa ka a very low temperatures, na yona it's a two dose vaccine. Leyi ya Johnson and Johnson leyi nga ta endliwa laha, ya ha ku pasisiwa last week or so, well, ya ha ku ti-results ta ku ta ha ku huma, so ya ha aplayele ku yi kota ku pasisiwa, yi pfumeleriwa. That one is the only one yi nga a single dose vaccine, but then wa yi vona efficacy ya yona, it's about 60%, right? Letiya tin'wani, leyi ya ka AstraZeneca, it's about 75%. The Pfizer one, it's about 92%, but hi liya ya ku na liya ka ya Moderna, it's about 92%, but the pricing ya kona nayo ya vonaka. Oh, ta hambana. Yes, because the technologies are different. The Moderna and the Pfizer one hi letiya ti tirhisaka leswi hi nge i messenger RNA. So hi leti vanhu vo tala va chavaka, va hleketaka ku kumbexani ti nga interfere na DNA ya vona, but the reality ku no, that vaccine a yi khumbi DNA ya wena. Virus leya corona, there are two types of viruses. Hi vitana ku it's an RNA virus. So and the RNA, lava nga endla biochemistry va swi tiva ku it's something called ribonucleic acid, which is a building block for protein. But the RNA, ntirho wa yoho i messenger, yi teka mahungu hala yi yisa hala. So yi teka mahungu kumbexani, for example, ka Ka DNA ku famba u ya, then yi nyika ti-instruction ya ku protein yo karhi yi sungula ku akiwa. So the way leyi ti nga endlisiwa swona, just in simple terms, ti teka hungu loko yi nghena ndzeni ka cell, it just tells the cell ku yendla a protein leyi fanaka na message hi lowu, vumba something xo fana na lexi, ivi miri wu xi vumba. Ivi loko wu xi vumba, miri wu kha wu tlhela wu vona ku no, mara this is not normal, this is not me, ivi wu sungula ku endla ti-antibodies against it. Now what then happens i ku you were not given the virus, you were given something that mimics the virus, and then your body then produces immunity against it. Right, so hi leya ya Pfizer na Moderna leti hi nge ti-messenger RNA. Leyi ya the standard one, leya ya AstraZeneca, it uses what we call a vector. Now a vector, n'we mi nga endla biology, it's something that carries a microorganism. So va teke some virus from chimpanzees, va yi deactivate, yes. Ni tshamiseka, dokodela. Va yi deactivate, and then loko va yi deactivate ka virus liya, va teka a protein. Wa vona protein, wa vona corona va yi na swimitwana ni swimitwana leswi swi endlaku crown liya i ti-protein. So va teka one of those proteins, va swi tlhoma laha ka that deactivated vector virus, va yi injecta. Se now u fanele u twisisa ku normally a virus kumbe xitsongwatsongwana lexi affectaku swiharhi, a xi loko xi nghena ka munhu a xi endli nchumu because that's not its host. So that vector yi humaka ka chimpanzee, loko yi nghena ka wena a yi nga to endla nchumu because yi deactivated, but because yi na protein liya ya corona, miri wu ta recognize that protein ya corona and forms an immunity against it, because protein ya corona hi ngo hi yo yi nga geared ku yi damarhela ka ti-cell ta munhu. Then it forms an immune system, it builds up soldiers against the corona. So that's really how the other vaccines work, which is the old one. The other system a ku ri ku teka the real virus and deactivate it and put it back. Now obviously the risk hi virus yo ka u nga yi tivi behavior ya yoho ku fana na corona, it's a bit risky. That's why va decide ku teka that protein, va yi tlhoma ehenhla ka that chimpanzee RNA virus, and then ba injecta. So that chimpanzee virus is basically just a vector, which is a transport yo tirhisiwa as a transport ku transporta that protein into the body. Yi dokodela, mi dyondzisile ka siku ra namuntlha. Kambe ke mi nga rivali n'wina mi nga hi languta ka siku ra namuntlha, nhlokomhaka ya hina a hi mhaka ya COVID. Ko va ku ri minkarhi yo tala loko hi tala niwani, hi fika hi ta ka n'wina, hi vona ku na ku humelela yini, ngopfungopfu ka leswi swi humelelaka laha hi nga kona siku na siku around us, laha hi langutaka ku ri na xiyimo xa mhaka ya COVID-19, vhele ku endleka yini hi ndlela yaleyo. Kambe ke ka siku ra namuntlha hi mi nyika nkarhi, awara hinkwayo. A hi tanga na nhlokomhaka siku ra namuntlha, hi mi nyika awara leyi hinkwayo ka yona kwasa ku ri ku va n'wina mi vutisaka xivutiso eka siku ra namuntlha. Ni tshemba loko hi vuya hi ta va hi ri na xivutiso lexi vhele xi nga ta xi suka ka wena muyingiseri. Vhele rhumela xivutiso kwalano ka comment section, ivi ke u hi byela ku na u lava ku vutisa yini. Ri perile. Khato Financial Solutions. Instant cash at lower interest rate. Fast and efficient service. Systems are available to ensure professional, cost-effective, and authorized transactions. We are able to do debit check, Debit and POS. We cater for everyone with financial income. We are a solution to your emergency financial requirements. Amongst others, we assist SASSA grants beneficiaries, developmental credit that supports students. We do corporate loans to assist small businesses. Drop us an email, info@khatofinancials.co.za. Khato Financial Solutions is a registered credit provider. Kasi ke ka mahlweni ka hi famba hi ndlela leyiwani, kasi kuma vuxokoxoko bya Dr Mbokota vhele byi kona kwala hansi ka xikirini. Wena muyingiseri u nga va kuma vhele ka nomboro leyi ka yi fambaka laha hansi. Handle ka swona vhele va byeli vanghana ni maxaka hinkwavo ku ri no la hi kumeka ka Facebook ya leyiwani page leyiwani ya DJ Brian Concepts hi ndlela yaleyo. Kasi ke a hi twineni muyingiseri, ku na n'wana muyingiseri doctor la u se a sungule ku hi vutisa xivutiso mhaka ya mhaka fambelana na mhaka ya COVID-19, kumbexana hi nga n'wi pfuna hi xihatla ha langute ku ri na lavan'wana va ri yini. All right, Matimu xavila xivila or no vaccine leyiwani kahle kahle yi nga fika eAfrika-Dzonga, hi ta va karhi Afrika-Dzonga xana yi ta sungula ku tirha yi va hi va mani, nakona vhele vanhu lavan'wanyani va nga ta tsakela ku yi tirhisa va nga yi kuma ku olova kumbe swi nga tika ke dokodela? Mi tshemba u vulavula mhaka ya distribution kahle kahle hi ku kongoma loko ni yingiseri ni xivila. Yeah, I think xo sungula vanhu va fanele va tiva ku tikhampani leti ti nga endla ti-vaccine leti ti nghenele ka mpfumelelano na mimfumo ya matiko ku ti ta xavisela mimfumo ntsena. I mean, they will only sell to governments. Oh, okay. A va nge xaviseli private entities. Even in the United States la government where free enterprise yi nga henhla, the vaccine yi xaviseriwa government. And then government ku va yo yi distributaku ivi yi vona ku yi recoverisa ku yini mali ka lava kotaka ku hakela. So swi nga vula ku ri the public hospital, the private hospitals, are you also referring to public hospitals or private entity, doctor? No, private entity meaning whether it's a private pharmacy, a private person, only government can procure and distribute the vaccine. All right. And you'll understand why. Because ku nga ri khale already se hi vone ti-poster ta ku 150 rand injection vaccine. So just to make sure ku vanhu a va yi va tlhaviwa hi mati va hleketa ku va sawutisiwile. Oh, yeah. And na ku controller. You see, vaccination ya hlupha hi ku because u nyika vanhu lava nga healthy an injection, a wu lavi va va na ti-side effects leti ti nga va ku disastrous ka vutomi bya vona. So u fanele u va careful ku otherwise swi ta onha the entire system ya ku sivela mavabyi. So government ya procure, it's a central procurement system. So government ya xa, so na to ti-company ti va ti tsaka loko xava government ku va guaranteed ku va ta hakeriwa. A ku na a problem. Then government yi ta distribute. Now hi leswi la ka he, this is what's going to happen. Ku fana na leswi swi ni nge te ni register. Loko ni ya se ni ya kuma vaccine, va ta lava ku tiva ku ni na medical aid kumbe na yona na. Yi lava medical aid? Yes, va ta lava ku tiva ku ni na yona. Loko ni ri na yo medical aid va kombela nomboro. Ni va nyika nomboro. Then va ta ni tlhava. A ni nge hakeli laya. Va ta claim ka medical aid. Good. Medical aid yi ta hakela kwalomu ni nga tlhaviwa kona. Whether ni tlhaviwe ka xibedhlele xa government, whether ni tlhaviwe ka pharmacy ya private kumbe a facility leyi nga ta va yi establishwile as in the interim or ka a general practitioner loyi a nga ta va a accreditiwe ku ya nga ta tlhava this vaccine. Good. Then u ta reimbursiwa mali yakwe hi medical aid. But on top of that, medical aid loko yi hakela mali ya mehe ya vaccine, yi ta yi tlhela yi hakela yin'wana mali yo ringana leyi nga hakela ya mehe ya vaccine ku ri loyi a nga hava medical aid wun'wana a kota ku kuma vaccine. I leswi va nge social solidarity. That's number one. So loko u ri na medical aid, loko u ya tlhava, u pfuna another person loyi a nga hava medical aid ku a kota ku kuma vaccine. That's really what they say. But you are not paying ku hakela medical aid ya wena on your behalf. Heyi, ni vona swivutiso manjheni swi vuyini dokodela, swi vulavula hi mhaka ya COVID manjheni. Kumbexana a hi cinceni vagenge vanhu va ka hina, hi languta mhaka ya timhaka ta leswi hi tolovelaka ku vulavula hi swona. Oh, is it okay? It's okay, doc. Loko mi ri comfortable hi swona, it's okay. Kasi ke it's fine. Okay, se ni tshemba xivila u hlamulekile, dokodela. Yeah, so u hlamulekile ku government yi ta distributor, ku ta va na pre-registration as it's happening. It's an electronic system, yi easy. It took me about 2 minutes on my phone to register. It's very easy. And then the distribution at the moment in this country, there's a company called BioVax leyi yi endlaka ti-vaccine la kaya, yi na enough cold storage. Xa nkoka ku vaccine yin'wana na yin'wana, including ya TB kumbe ya polio, hinkwato, yellow fever, ti lava what we call cold chain, ti fanele ti famba fridgini. Oh, dokodela, kumbexana leswi vonaka onge swi ta fambelana na leswi hi vulavulaka hi swona minkarhi yo tala, i Precious Makondo u ri, does vaccine affect mhaka ya fertility ke? Xivutiso xa kahle, dokodela. No, the vaccine will not affect mhaka ya fertility because what it does i ku induce immune system ka miri wa wena. Mara lava va nga biha mirini, a va nge nyikiwi vaccine leyi. For the simple reason ya ku a yi si za yi testiwa ka lava va nga biha mirini. So a swi tiveki ku yi ta behavisa ku yini. Na vana va under the age of 18 a va nge nyikiwi. Hi ku a yi si za, as a yi testiwanga ka voho. So until ku va na enough information, ku yi nga behavisa ku yini, then they are not going to get the vaccine. But having said that, it doesn't mean ku munhu loyi a nga biha mirini u le ka risk ya le henhla ku tlula everybody else ku khomiwa hi COVID. The only, a nga le ka risk ya le henhla ku tlula van'wana. The only difference i ku loko u ri pregnant, immune system ya wena in general yi va yi hungutekile, so u fanele u teka extra care ku u nga vi ti-expose. So all these non-pharmaceutical measures ta ku social distancing, hand washing, sanitizing and all of that, ku sivela ku u nga kumiwi hi xitsongwatsongwana lexi. Loko se u ve na xona, a swi tikombi, a swi si za ti tikomba ku xi nga va xi endla vuvabyi bya wena byi va worse simply because u pregnant. The only thing lexi xi nga disturbaka hi loko u ri na u vabya seriously, u ri heavily pregnant, va fane va ku ventilate, meaning ku u va ku pfuna ku hefemula hi muchini. Then ha boheka hi nkarhi wolowo ku endliwa vuhandzuri, ku humesiwa n'wana, especially loko u ri heavily pregnant, so u hundzile va 32 weeks, ku humesiwa n'wana so that swi ta va easy ku kota ku hefemurisiwa hi muchini so that u ta kota ku recover. Ya, no, swi tele swivutiso, dokodela, swi ni tsakisa ku swi fa swi hlanganisa mhaka ya COVID, ndzi tlhela swi hlanganisa na mhaka ya leyi mi tirhaka yona siku na siku vhele, ya timhaka ta rihanyo ra vaxisati hi ndlela leyo. Twanani, dokodela, mingiseri leyiwani vhele u ri na ri perile dokodela na Dr Mbokota, a ku ri no, mina na xivutiso xin'we ntsena, munhu loyi a nga na xilumi, ti-chances ta yena ku va a va pregnant ti njhani? I mani loko nga ri na Siphiwe Ngobeni? Okay. I think last time hi vulavurile ku hi Xitsonga i xilumi in general xi encompass leswi hi Xinghezi hi nge i primary na secondary dysmenorrhea. Now loko xilumi xa wena ku ri primary, meaning ku lexi xi fanele ku xi va ko xa normal, laha ku sungula ku pain, ivi ku ta ngati, ivi pain yi hela, ivi ngati yi hela, in that order. Hi swi vitana ku i primary dysmenorrhea, yi normal. A yi endli ku munhu a nga kumi vana. Now any pain leyi taku hi nkarhi wa menstruation yi nga landzeleri ku pattern leyi ni yi vulaka, a yi normal. Se loko ko sungula ngati ivi ku ta pain, ku hela ngati, pain yi qhubeka, leswi hi swi vitanaka secondary dysmenorrhea. So swi nga va swi ri na other causes. So loko u ta ka dokodela hi ku vutisa history ku menstruation ya wena yi njhani, hi lava ku establisha sweswo ku u na primary dysmenorrhea kumbe secondary dysmenorrhea. Loko ku ri secondary dysmenorrhea, se hi sungula ku lava ku tiva ku lava ku lavisisa ku kambe this secondary dysmenorrhea yi nga va yi vanga hi yini. Ku nga va ku ri endometriosis, ku nga va ku ri kumbexani infections, or ku ri na fibroids, kumbe ku ri na ti-ovarian cysts, sweswo taniya na ku lava ku kuma ku swi va, and that's the route leyi hi lavaka. Mara loko ku ri leya primary, no, a yi nge siveli nchumu. Tshemba u hlamulekini vhele, Siphiwe Ngoveni. Kasi ke jaha ra buti Mavhonyo i Melrick yaloye vhele a vutisaka mhaka swa ku ri na xana swi endla yini ku va munhu wa xisati a tshama a karhi a twa ku vava ehansi ka nkava loko va heta ku kha miroho, kumbe hi lowa ka wena he jaha ra buti Mavhonyo hi nga angarheli swi endla yini, dokodela, kumbexani no bula? Ka pelvis, kumbe ku ya hi Xitsonga, loko laha ku nga na tinyonga, ku na swirho swo hlaya. But xi xo sungula, I think vanhu vo tala va xinuna lexi va nga xi tekeli ku nhlokweni i ku vanhu va xisati va nghenela timhaka ta masangu for two reasons. The first reason hi loko va swi lava. The second reason hi loko va hleketa ku va endlela nawu. Now loko vo va swi lava, design ya vo is such that loko va ri ready ku endla timhaka ta masangu, swirho swa voho swi va prepared, ku va na lubrication, and then the womb kumbe xivelekelo hi xoxe moves out of the way, ivi ku sala that favorite pouch of Douglas, Douglas, ku ri empty. And then in that way a ku tali ku va na any pain. That's one. Right. Number, so loko ku ve ku va endla hi ku vo hetisa now, then xipaci xa Douglas a xi nyizi. Yeah, everything swo sindzisa swi pfalekile. It's a process. Bo luma meno ku u heta rini. Right. Yo. Then ku va issues ta ku loko ku ri na infection ka bladder, bladder i thundelo la ku huma ku komisaka miso. It can create pain. Loko ku ri na infection ka ti-tubes, it can create pain. Loko ku ri na infection ka loko ku ri na ti-cysts, for example, it can cause pain. Loko ku ri na endometriosis, swi nga vanga pain. Loko ku ri na a condition like loko hi te loko munhu a ze a endliwa vuhandzuri kan'we kumbe kambirhi, loko ku hola la ndzeni, swirho swa namarhelana, hi swi vitana ku i ti-adhesions. And the adhesions leti ku kona then ti endla ku yini, loko swilo swi fanele swi move, a swa ha move out, then ku va na that pain. So there's a lot of things leswi nga vangaka pain. The key i ku munhu waloye u fanele a kamberiwa to establish ku yi vangiwa hi yini. Sometimes na loko ku ri na swo fana na ti-fibroid, loko ti kule ngopfu ti-fibroids, ti sungula ku va na bleeding endzeni ka tona, ti nga n'wi nyika pain yaleyo. Xin'wana xivutiso lexiwani xi suka ka Dzuneko Singi, Mama Faith, u ri dokodela, ku va munhu a nga yi masikwini swi nga va swi endla ku va munhu a nga hetelela a va na cancer ke? Okay. Swi ya hi ku xo sungula, ku nga u nga yi masikwini a swi vangi cancer. Xa vumbirhi, u fanele u tiva ku why u nga yi masikwini. Loko u nga swi kuma ku why u nga yi masikwini, then u nge swi tivi ku problem yi le kwihi. Kumbe kwala ku nghenelela dokodela, i yini xi endlaka ku ri ko tala va nga yi masikwini loko swi fanerile ku va swa ku va ya masikwini va ka manana? Swi tele. Number one, ku na leswi hi nga swi vulaka ku nga va ku ri na mavabyi yo karhi. Number two, ku nga va ku ri leswi vanhu va kunguhataka hi swona. Loko van'wani loko va kunguhata hi ti-injection, masiku lawa ku na na xin'wana va hoxaka laha hansi ka voko va nge i Implanon. Oh yes. Loko va fanele va ya nkarhini, nkarhi a wu ti. Ku na ti leswi hi nge i ti-loop IUCD, swin'wana va nge i Mirena, loko va xi tirhisa xi nga stopa ti-period. So ku na sweswo, and then ku na loko munhu a ri na mavabyi yo karhi. For example, loko u ri ku mamiseni, a hi expect ku vuya nkarhini, mara sometimes hormone liya ya ku mamisa. Ya tshama for nkarhi wo leha. Even after u hete ku mamisa, still yi endla ku nga hi nkarhini. Van'wani lava nga na leswi hi nge polycystic ovaries swa a va yi nkarhini. Van'wani lava nga na there's a cancer or a growth ka pituitary gland. Pituitary gland, it's a small gland at the base of the brain leyi controlaku a lot of our reproductive function. Loko ko kula xo pfimba ivi ku va na a growth laya, swi nga endleka munhu a stopa ku vona period because of swi vitanaka pituitary adenoma, swi interfere na ti-hormones. So lava vanhu lava, for example, va nga endliwa chemotherapy kumbe radiotherapy for cancer yo karhi ivi ku affecteka marhanga and then production ya ti-hormones, va nge voni ti-period. So swi tele leswi nga endlaka vanhu va nga voni ti-period. Okay, mara swi vangi cancer hi ndlela leyo. Hlamula ka dokodela. Kasi ke mi nga rivali nomboro ya Dr Mbokota vhele, M Mbokota, hi va kuma kahle vhele ka 010 02 08 569, laha hansi ka xikirini, laha hansi ka xikirini vhele u ta yi vona le ku fambeni vhele, dokodela, nomboro ya vona hi ndlela liyani. Kasi ha ha ri ka mhaka liyani ya ku ya masikwini, dokodela, ku na muhaxi loyiwani, Real Tembzana, Tembzana Reloaded, u ri na ku nga va ku ri na switandzhaku ku va n'wana loyi a sungulaka ku ya masikwini ku va a tirhisa ti-tampons ke? Hi swihi switandzhaku leswi nga swi langutelaka, dokodela? Okay, ti-tampons hi toxe a ti karhati, mara ti lava munhu loyi a nga responsible, hi ku a nga fanelangi a ti tshika nkarhi wo leha. Wa vona, loko ku dlayiwe xiharhi or mbuti kumbe nyimpfu kumbe homu, ivi mi kangatela ngati liya, mi yi veka, after loko ya ha ku huma yi ri bright red, after 3 4 hours yi sungula ku va brown. Loko u yi tshikanyana, yi sungula ku nuha, hi ku ngati, it's a very good medium for infections and bacteria to grow. Se loko n'wana loyi a hoxe tampon ivi a tshama 8 12 hours a nga yi cinci, ene ku na ti-bacteria ta normal inside the vagina, ivi ti kuma ngati liya, to multiply. Hi le kaya. And then it creates a problem. So it's not really a problem, the tampon itself, it's how you look after it. That's number one. Number two, i ku kuna a theory, and hi vurile ku leyi va hleketaka ku sometimes, not always, van'wani lava helaka va develop endometriosis, swi nga endleka ku va tirhise ti-tampons much earlier on and for a long time. But it's still a theory. That theory has not really been proven, but it's a theory ya ku there's a possibility ya ku it can result ka endometriosis. Wow. So mi ri yini, dokodela, n'wana loyi u tirhisa yini loko a sungula ku vona masiku hi ndlela leyiwani? Well, n'wi sungule hi ti-normal sanitary towels rather than the tampons until a va responsible, because and maybe towards the end I'll give you an anecdote. An anecdote is just a side story about vana lava va kulaka makaya lava nga ri ku na tona ti-sanitary towels, ku va hela va endle yini ku ringeta ku kota ku ya xikolweni. Wow, okay. Kuna Brian, there's a question here ya Vumbhoni. Oh, Sibu. Okay, a ndzi n'wi vona Sibu, a ni famba hi line, dokodela. Mi nga yi teka loko mi yi vonile. U ri yini, Sibu? No, I was just asking you'll see it. A vutisa timhaka ta ku whether Oh yes, na n'wi vona Sibu, yes. Wa swi kota ku endla DNA test loko munhu a ha ri pregnant. So i ta yi hlamula after u vutise leswi a wu lava ku vutisa swona. Oh, a ni la ku teka xivutiso xa Vumbhoni Happy Nkuna. Yena onge u twe leswi mi nga sungula, dokodela, onge swi n'wi tsakisini swa ku ri n'wina se mi tsarisini na hinkwaswo leswiya, mi la ku teka vaccine. U ri, "I am a clerk in a hospital a Vhembe district." So a ku ri, "How do I register ku va swa ku ni kota ku kuma mhaka leya vaccine?" Mi nga ku pfuna hi xihatla, dokodela? It's simple. U ya ka website ya SA Corona, kuna or they can just Google electronic vaccine registration. It pops out quickly. You click on it and then 2 minutes, you're done with In fact, isn't it the hospital supposed to be sending him a link on his phone ku komba ku ri u kona kumbe a swi bohi? A swi bohi. All they do, loko u registile, they then compare the details, your ID number, la u nge u tirha kona and whatever. There's an electronic system that compares just to verify ku hi where. And that's all. Okay. Muthawu lowa ka hina dokodela na namuntlha u ri yo namuntlha va yi themendele u ri the two humble men in our nation, in our nation. Thanks so much for this information. I Muthawu inaka khensile Muthawu wa hi wena tshemba u dzuwile inkomu swinene ngopfu kasi ke n'wana kambe vhele loyi a karhi a nge u loko ku dyondzeka siku ra namuntlha i Nomsa Siwela Jarimani. A khensa Nomsa vhele ka siku ra namuntlha ri pele DJ na dokodela. Okay, wa vula mhaka swa ku ri u ri wa khensa na yena ka swa ku ri a va karhi mi n'wi pfuni swinene ngopfu hi mhaka ya COVID-19 kumbe vuxokoxoko lebyi bya COVID-19 mi nga hi nyika byona vhele. Kambe ke Karabo Ramulefu awu Karabo u vuyini haleni a hi lahlekerini mani Karabo ke ni xihlaya xivutiso xa yena dokodela u ri people who have chronic diseases like HIV, will they be also be given the vaccine as the immune system is already low, or it will be given to those with a viral load leyi nga riki yi nga zangi ya vaviseka ke hi ndlela leyi? Ni tshemba u vula swona ku ri lava va nga na kumbexani vuvabyi byo karhi va nga ri ta nyikiwa vaccine ke ri levukile Karabo. That's the priority ku that's why abaku lava nga na what we call comorbidities. Oh yes. Ku fanele ku rhanga voho because hi vona va nga at risk. So after health workers, they are the next in line. Because hi vo va nga so it's health workers, frontline workers, then people with comorbidities. So because hi vo va nga at risk, so whether va na diabetes, high blood pressure, whatever, you need to give them something to protect them against, because if they get the infection, it's more deadly for them than an average healthy person. Now, let's clear this thing, HIV. HIV, it's a viral infection. Yep. Leyi affecta immunity. Yes. Mara HIV, munhu loyi a nga HIV positive. Yes. They can be as healthy or sometimes even more healthy, better than a person loyi a nga HIV negative, depending on how they look after themselves. That's number one. Number two, munhu loyi a nga ka risk anga HIV positive, hi loyi se a developaku leswi hi nge i immunodeficiency syndrome, meaning ku the disease AIDS. Okay. Right. So yalweyo immune system yakwe se yi sungula ku suffer because of the virus. But if you remember ku until last week the objective ya virus is to survive. Yeah. And any other virus to survive and not kill the host. So people who are HIV positive, people lava nga ka the antiretrovirals, people lava ba ngo ba HIV positive, and there's very few masiku lawa who are HIV positive ba nga ri ka treatment. Those people need to be vaccinated, but are vaccinatiwa to make sure ku they've built up immune system against COVID. Hi ku ba kuma and it affects their lungs, they are much more at risk of having serious disease than any other so-called healthy person. All right. Xivutiso xa ntshemba dokodela a mi sunguli ku xi twa vhele xa kusuka ka Masana Nobela u ri dokodela swa humelela ku ri wa xisati a biha mirini kumbe kona ku tika ku ri ku u tirhisa night kumbe depo ku sivela ke. Ntshemba a mi sunguli ku hlangana xona xivutiso lexi dokodela. Timhaka ta contraception kumbe ta kunguhata. Yeah. The only method yo kunguhata leyi nga failiku i abstinence. Every other method fails. That's the answer. Vana va hina va swi twa leswi. Other method fails. The only method that doesn't fail is abstinence. Mi n'wi hlamule kahle dokodela. Kasi hi loyi wa muyingiseri u ri i nkata hulela Makhuvele Mkhadzi u ri dokodela loko wa ka mhani a bebule hi Caesar u fanele a teka nkarhi wo tanihi kwini ku va ku ri a tlhandlameta ke, naswona hi tihi ti-risk leti kumbexani loko a tika a fanele ku va ku ri a va a languta mhaka ta ti-risk teto loko ku va a langute mhaka ku va ku ri a tlhelela ka ku tlhandlameteni dokodela? A hi languteni ku Munhu u teka nkarhi wo tani kwihi ku recovera loko a heta ku kuma n'wana, hi nga langutisi ku whether u endliwe operation kumbe a endliwe operation. And ku recover ka munhu loko a heta ku kuma n'wana generally i 42 days, i 6 weeks. After 6 weeks, 6 weeks leyi in hi language ya hina hi vitana ku i puerperium. Puerperium meaning ku i nkarhi lowu wu humelelaku after munhu a kume n'wana. Now what happens in that puerperium, la placenta kumbe yindlu ya n'wana a yi damarhele kona ka xivelekelo. Ka hola xivelekelo xi suka from, a ni ri loko munhu a ri a nga si biha mirini, size ya xivelekelo xi tani. Ivi loko a ri hi ta ku 9 months xi tani. Ivi loko a heta ku kuma n'wana, it goes back xi va tani. Se that 6 weeks xi fanele xi tlhela xi vuya xi va tani. Right. Now the difficulty ka vanhu vo tala i ku va hleketa ku there's a variation ka vanhu how long it takes for them to heal. Healing yi le ka nharhu. Ku na healing loko ka xirho xa xisati loko ku ve ku munhu u bebule normally ivi a tsemiwa somewhere leswi hi nge episiotomy. Right? Ku na healing leyi yi nga ta humelela ka xivelekelo inside lining ya xona, and then ku na ku xi tlhelela ndhawini ya xona, then ku na healing ya la amhleketweni. I mhaka ku loko n'wana a kumekile, a psyche ya munhu wa xisati yi concentrate ka ku hlayisa n'wana. Energy yakwe yi concentrate ka ku hlayisa n'wana. So sometimes they may get into leswi hi swi vulaka ku i postpartum depression. Especially loko va nga kumi support, va nga pfuniwi ku n'wana luya, especially lava kumaka n'wana wo sungula, va fanele va pfuniwa ku xi fana na teddy bear, the only difference ku xi twa ndlala, xa tsakamisa, xa tlela, xi pfuka nkarhi wun'wani xo rila just for the fun of it. Se postpartum in kambe dokotela? Postpartum, it's the period after birth, and then that's why ku postpartum depression, or van'wani va swi vitana ku i maternity blues. Oh, okay. Right. I maternity blues. Now loko a endliwe operation, a Caesar, the wound leyi u yi vonaka laha handle can take, loko ku nga vi na complication, can take 2 weeks, 3 weeks ku hola. The wound ka xivelekelo can take 2 weeks, a week or two, pfaleka yi hola. The reason why khale a va mamisa 2 years, a va endlela ku n'wana a kota ku kula, because in that 2 years u kuma a lot of nutrients ka meleko wa mhani, including the antibodies. And then a va swi tirhisa as a spacing, as a contraception, hi ku in that 2 years a va nga koti ku va pregnant, hi ku loko va ri ku mamiseni ku na that hormone leyi ni nge yi stopa menstruation, hi vitana ku i prolactin. So ku ri munhu u tlhandlameta rini i mhaka ku ye u feel ku u ready rini. After n'wana a mame lembe kumbe 18 months, it's fine. 24 months, it's fine. Loko va lava ku swi cheka lava hlayaka tibibele, a va ya va pfula Leviticus 12. Va tsakisa ku tshama Bibele. Leviticus da ku tsala hansi dokodela, yi le hlaya ku hi nga ri moyeni manje. A yi hluphi. U nga yi hlaya na kwala moyeni, a yi lehanga. Look, if you've got a thing on your system, u nga yi hlaya kwala moyeni, a yi lehanga. Loko wo sungula ka verse 2. I Leviticus mani kambe? Leviticus 12. Okay. So hlaya heading ya kona. Yi ri loko u tirhisa NIV yi ri purification after birth, kumbe loko u tirhisa ya Xitsonga i ma cinca language ya ka Xitsonga. Ya ka Xitsonga. I Leviticus 12 ne? Yeah. Verse sungula ka verse 2. Verse 2. Okay, yi ri ku ya vulavula ni Vakreste. Okay, yona ku vulavula hi Muxe, dokodela. Ya, ku ya vulavula na Vaisraele. Na Vaisraele, a ku ka vona, loko wansati a tika kutani a veleka n'wana wa mfana, wansati yaloye u ta va a nga tekanga ku ringana masiku, u nga tenganga ku ringana masiku ya 7. Swi fana ni loko a nga tenganga emasikwini ya yena ya n'hweti. Okay. Right. Se mi plane dokodela kumbe mo yi hleketa sweswi? Hayi. Yana mahlweni. Oh, okay. Ivi va ku a ku ri hi siku ra vunhungu n'wana u fanele ku va swa ku ri a yimbisiwa. Kasi verse 4 yona yi ku ri endzhaku ka sweswo wansati loyi u ta tshama masiku ya 33 a ti basisa hikwalaho ka ngati ya yena leyi humeke. Wow, okay. Yana mahlweni. Va ku hi nkarhi lowuwani a nga fanelanga ku khumba swilo leswi hlawulekeke, naswona a nga ngheni exivandleni lexi hlawulekeke ku kondza masiku lamawani ya basisiwa ka yena ivi mahela. Masiku ya ku basisiwa ka yena ya hela. Ma fika mahela. So a ku khumbaniwi, dokodela. So 33 plus 7 is 40. Yeah. Right? It's 6 weeks. Era kumbaniwi ke. That 42 days, no. Okay. Yeah. It's just 6 weeks. Okay, David, it's just 6 weeks. Yeah. Go to the next one. Okay, verse 5. Verse 5. Kasi loko wansati a veleka n'wana wa xinuna. Sorry, a veleka n'wana wa n'wana, yeah. Yana u ta va a nga tenganga ku ringana mavhiki 2. Swi fana ni loko a nga tenganga emasikwini ya yena ya n'hweti. Wow. Wansati loyiwani u ta tshama masiku ya 66, 66, a ti basisa hikwalaho ka ngati ya yena leyi yi humeke. Se verse Leviticus leyi wa dokodela ya madokodela Leviticus leyi. Yeah, no. So sure. So science loko yi ku 42 days, you go 6 weeks. Sure. Everybody va ku 3 months. Yeah. I never 3 months. 3 months i 12 weeks. Yes. I 12 weeks leyi hlamuseriwaka la from ka verse 5. So ya le nhlamulo ya vona. Sure. Ha ri ka sweswo dokodela ma vulavula mhaka ya mavhiki. Xivutiso lexiwani xa ni kanganyisa mara ni tshama loko xi hlayini n'we mi ta xi twisisa ku andza ku tlula mina. Xi suka ka Precious Makondo. U ri swi normal ku ri cycle ya munhu yi cinca from 28 to 31 days to seeing your periods on day 40. I question yo sungula. A ku ri negative pregnancy test and excruciating abdominal cramps. Dokodela sweswi ni nga vula ku ri onge n'wi mi ta swi twisisa ngopfu ku tlula mina. Right. We'll go back. Normal cycle is 28 plus minus 7. So 28 plus 7 is 35. 28 minus 7 is 21. Yeah. So anything below 21 days is abnormal. Anything above 35 days is abnormal. It doesn't matter ku swi cincerini. So because swi nga va swi cincisa hi ku kuna cyst, kuna polycystic ovary, swi nga va swi cincisa hi ku kuna a change in hormonal function or an imbalance in hormones. So whether swi cinca in between or anywhere, it's abnormal. Swi lava swi fanele swi ya kambiwa. Pfumisiwe yona xivutiso ka mi ta va karhi n'wi hlamula ku nga ri khale ha vuya village na matandzaka leswi. Posh u ri i ntiyiso ku ri loko u suse xivelekelo se ku sala digoji, se loko traka yi nghena yo vhela yi hojomela kunene. Mani twa dokodela ni ri ana swi la xivelekelo xi nga tshama kona immediately hi xi susa, marhumbu ya pfala space lexiya. Se a ku na nghoji wu salaku, se a ku na movha na traka ya munhu yi nga ta hojomela. Dokodela. Va ni hembela va ri ndzi rhandza ngopfu xinavetiso lexiya dokodela, a no xi rhandza xo komba leswi nga vulavuriwa kwala ka dokodoko. Xi endle hi wena. A ku ri xivutiso xa vuyingiseri dokodela. Ku na xivutiso xin'wana lexiwani kumbexana xona mi nga xi twisisa ku antswa, yeast infection. Yi vutisa hi Pfumi Siwela tanihiloko hlamuserini u ri na, can you ask the doctor about the treatment of yeast infection? Kambe yini yeast infection, dokodela? Yeast it's like a fungal infection. It's a fungus. Oh, okay. Commonly known ka vanhu va xisati as candida kumbe thrush. Oh, okay. Right. Now, we'll go back ka biology. Kamba yi vitana biology masiku loko tshama. Life sciences. I think life sciences. So taniya. Kuna an ecosystem. In an ecosystem kuna swiharhi na swimilana. Yes. Now, inside the vagina, kuna swiharhi na swimilana. Hi xexo xinavetiso xin'wana. Mi ri yini, dokodela? Now, swiharhi swa koho i ti-bacteria leti ti tshamaka in the vagina to protect and prevent other abnormal bacteria from coming in. Hi wo masocha ya koho. Swa luma swiharhi leswi? No. Okay. Swi tshama kwalaya. I kaya ra swona, and then swi forma a protective barrier. Oh. So swi hanya hi yini? Kuna this fungus leyi na yoho loko swo ka swi nga ri kona swiharhi leswi a swi koti ku ya overgrow hi mhaka ku fana na loko u ri a Kruger Park, loko wo dlaya ti-herbivores. Yes. Right? The carnivores. Loko dlaya ti-herbivores. Yeah. The carnivores ti nge kumi nyama, mara then mabyanyi ya ta overgrow. Eish. Right? And then the soil nutrients ti hela, and then subsequently ku nga ha kuli nchumu. So it's the same thing. Now, thrush ya karhata hi ku vanhu va swi twisisi ku yini, va suka va nwa ti-antibiotics and all of that. Now, antibiotics loko yi nwa, yi dlaya the normal bacteria and the abnormal bacteria. It gives thrush an opportunity to come out. Se ku ri na ku munhu a tsutsumela ku ya teka ti-antibiotics, swa antswa ku a rhanga kuma ku i thrush. Loko ku ve ku i thrush, va n'wi nyika an antifungal treatment. Oh. And on top of that antifungal treatment, either ku va in a form of a cream kumbe a tablet that leyi va yi hoxaka ka xirho xa xisati kumbe maphilisi yo nwa. But on top of that, va adda swilo leswi hi swi vitanaka i ti-probiotics. Ti-probiotic leti ti endla yini? Ti endla ku ti-bacteria letiya ti tshamaka laha ka xirho xa xisati ti kota ku multiplya, ti tirha ntirho wa tona to prevent and protect ku the abnormal ones must not come in. So treatment ya thrush yaleyo ya ku it's an antifungal tablet, oral tablet leyi u tekaka hi nomo, kumbe tablet in the vagina, kumbe cream, which is a vaginal cream. On top of that, u hoxa a probiotic. And the most common probiotic i yogurt, ya plain. Yo ka yi nga ri na, oh, plain yogurt, yes. Plain yogurt. And a yi cheriwile yo dyiwa. Oh. Eh. Oh, okay. Yey. Okay, swa twala dokodela. Mubi wa xibakele u twala a hlundzuke ngopfu, mara mativa dokodela u lava ku pfuniwa. U ri swa koteka ku wa munhu a biha mirini a karhi a tirhisa implant ke. U ri if swa koteka hi ndlela yini mhaka swa ku ri munhu wa yena kumbe muhlekisani wa yena u na implant ya 12 years. Ene yena loko laveni ka n'wana dokodela va yi huma njhani la? A yi kona implant ya 12 years. A yi kona. Movie ay mungu hlavurini dokodela. A yi kona. A yi kona 12. Ku na ya malembe mangani? Yi helela ka malembe 3 years. Ka 3. So endzhaku ka 3 years u yima va fanele va yi humesa. A ya ha ri effective. Oh. Okay, all right. Hi le ku dyondzeni hi ri kwala Phalaborwa Majeja Ben Farm inkomu swinene ngopfu i Masingita Maya Xisinga u vula sweswo vhele a ku ri no swa endleka ku wasa ku ri mhana va kuma okay mhani va kuma n'wana mafi ya nga humi ke. Oh yes, na n'wi twisisa vhele a ta ku mhani u vula nsati vhele a ku ri no va swa endleka ku wasa ku ri va kuma n'wana ivi a nga humi meleke dokodela. Yeah, it's possible for a number of reasons. The first reason, hi loko ku kuma ku vaze va endliwa operation ka mavele. Oh. Xo sungula. Loko yaze ku endliwa operation ka mavele loko wa ha ri ntsongo, yi tala ku affecta ability ya mavele ku humesa mafi. Number 2, ku mamisa swi lava munhu loyi a nga relaxed. Okay. Loko o va a ri tense, a ri anxious, a nga relax, mafi ya nge humi. Relaxation leyi vulavula hi relaxation ya ngqondo ya miehleketo ya ngqondo. Yes. So that's why hi ku loko mhani a lava ku mamisa ku nga vi na pressure. Fanele a tshama hansi a tiva ku meleka wu ta huma. Of course the first 2 days va va worried hi ku huma swintsongo. But leswiya swi humaka hi swi vitana ku i colostrum. Swi fuwile hi ti what we call macroglobulins, ku nga ti antibodies leti ti pfunaka n'wana ku a nga hlaseli hi mavabyi leswi se a nga humela handle. And then hi ku ya hi nkarhi meleka wu huma on demand. The more u breastfeeder, the more wu huma. Now ku na a notion ya ku hey ku na maphilisi lama dokodela va ku nyikaka ku meleka wu huma. Vo va nyika ti antidepressants. Oh. Va nyika ti antidepressants, va nyika na vitamin B complex. So but it's possible, especially loko ve ku munhu waloye u kume n'wana under difficult circumstances, n'wana va a ri ICU for nkarhi wo leha and all of that. U kuma ku swa tika na ku a tirhisa pump ku at least every day a pumpa yisela n'wana a xibedhlele. Then mafi ya dry up. Xin'wana xikulu xi endla ku mafi ya hatla ya hela hi loko vanhu va hatla va tirhisa leswi hi nge ti combined pills, maphilisi lawa ya nga na estrogen na progesterone as maphilisi yo kunguhata, because the estrogen part ya omisa meleka. Mara loko vo tirhisa leswi hi nge i progestin only pills, va swi kota ku mamisa for nkarhi wo leha. Okay. Xi dokodela. So ku va ku mhaka leyi na Q&A ya tirha dokodela swinene ngopfu ene a hi hleketa ku kumbexana yi nge tirhi se yi le ku tirheni. Twana Ntsakani Xivambu hi leyiwani u riperile dokodela na DJ a ku i yini lexi endlaka swa ku ri loko u safara ka prolactin situation ku ri yena swi n'wi xanise ku ringana 9 wa malembe dokodela. Yeah. I yini kambe hi sweswi ha ku vulavulaka swona? Yeah. I think the key thing hi this thing ya prolactin i ku hi fanele hi tiva ku yi vangiwa hi yini. And the most important thing i ku nga vi ku ri that growth inside the brain ka leswi hi swi vitanaka pituitary gland, what we call a pituitary adenoma kumbe prolactinoma. So one of the tests leti endliwaka over and above ku testa ti prolactin levels ta wena, the most important test i ku endliwa either x-ray ya nhloko ku vona that thing ya pituitary gland, kumbe ku endla leswi nge CT scan so that ku makiwa sure ku that adenoma a yi kona. Ku loko yi ri kona yi kule ngopfu, they may need ku va endla operation ya ku yi susa, which is an easy operation. Alternatively, Ku na maphilisi lawa ya tirhisaku hi va vitanaku i bromocriptine, lawa ya kotaka ku hunguta level ya prolactin. Van'wani vanhu va hlupheka ku va pregnant because the prolactin yi tshama yi ri henhla, se hi va nyika yona that bromocriptine and then yi kota ku triggera ovulation. Hi le henhla ka awara ncamaxi, dokodela, namuntlha se awara leyi hina yi fike henhla ka yona awara leyi, kambe ku na xivutiso xin'wanyani xa ni hlamarisa. Ni tivi ku ri na loko mina xi ni hlamarisa, swa ku mi swi nga endleka na n'we xi mi hlamarisa. A hi xi tekeni, dokodela, hi pfala mhaka leyiwani. I Masana Novela, u ri: xana loko wansati wa 65 wa malembe a sungula ku vona masiku yo 65 endzhaku ka loko se kwalomu ka ku ringana 12 wa malembe a nga ha voni kumbe a nga ha yi nkarhini, ku nga va ku endleke yini hi mhaka ya ku vona ka masiku ka yena, dokodela? Mihlolo mana ma. Ya, hi swi vitana ku i post menopausal bleeding. In simple terms, post, it's after the menopause. Menopause is cessation of menstruation, bleeding. And the one thing that we worry about when that happens i cancer leyi nga vulavula hi yona a week or so ago, ya lining ya womb, hi nge endometrial cancer. So loko yi ze yi sungula, a va hi va make sure ku that cancer a yi kona. That's number one. Number two, a va make sure ku a va loko kumbe ku va teka, loko ku ri ku va le ku tekeni ka ti-hormone supplements ku deala na timhaka ta menopause, ti-hormone supplements teto ti va ti nga ri, ti va ti ri na a combination ya estrogen na progesterone. Number three, a va make sure ku a va na a cancer ka womb, ka, sorry, ka ovary leyi yi producaku, leyi humesaku estrogen na progesterone, yi stimulataku lining ya womb ku yi kota ku ya nkarhini. Those three things i swo swi nga important ku tlula everything else. Dokodela, swa kotaka ku va swa ku munhu a nga ti langela ku va a bebula hi C section loko a se a bihe emirini ku ringana 36 wa mavhiki, and then hi mhaka ya swivangelo swo karhi, kumbe ku decide the gynecologist? First of all, 36 weeks a yi mahawu ya n'wana ya va ya nga se wupfa. So hi sungula ka 38 weeks. So from 38 weeks onwards, it's your choice. Loko ku ri na mali yo hakela, you can decide u byela dokodela ku u lava ku bebula hi Caesar, swi herisa sweswo. Just accept the risks and the complications. Okay, ya maphoxi. It's your choice. I mhani lava va goji lava va nga vutisa xivutiso xexo, dokodela. Exi, swi tele swivutiso leswiwani, ri perile muhaxi na dokodela. Xana diet ya right yi nga pfuna ku balansa ti-hormones na? If yes, hi swihi swakudya leswi kumbexana munhu a nga swi salaka ndzhaku wa swa ku ri a va na balance diet? Kumbe mi ta ni byela hi mitsumbulo, dokodela? No. No bula. I diet leyi yi tirhisiwaka hi vanhu lava nga na diabetes. Oh, yo ka yi Because yeah, because hi yoho yi controlaku your sugar levels, but on top of that yi pfuneta na lava nga na leswi hi nge i insulin resistance, and therefore swi kota ku triggera ovulation easily. So loko wo ya ka dietitian, a ku designela diet as if u diabetic, that diet does help with fertility. So a hi tlheleni ka liya ya ku ya DNA test. Yes, oh yes, ya sibu. Now I think ka vanhu va xinuna, loko u vutisa munhu wa xinuna un'wana na un'wana ku u swi kumise ku yini ku u ta va na n'wana, u ta ku u byele hi mhani kumbe the wife or the partner, va lo va ta n'wi byela ku u ta va papa, se a tshemba, a hi swona? Hi swona. Now Dokodela. Science can do anything. Na ku testa n'wana a nga si beburiwa, u endla DNA test, u nga yi endla, yo va na ti-risk ya ku loko se u ya teka ngati ka n'wana a ha ri ndzeni ka khwiri ra mhani wa yena, swi nga endleka loko u heta ku yi teka ku va na miscarriage. Oh. That's one risk. Se loko se ku ve na miscarriage ivi result yi vuya yi ku e hi wehe ba wa kona. Eish, eish, eish. Yeah. Right. Right. And already a trust relationship yi fambile. Eish, eish. Swi onhakile. Kwalaho. So yes, DNA test yi nga endliwa anytime. Ya endliwa hi nkarhi walowo, ya endliwa n'wana a kumekile and all of that. Is that xin'wana na xin'wana we take it easy ku science ya swi kota, but we forget the mental aspects and the emotional aspects ta koho ku what the end point is. Wow. Kasi ke nge hi hlamula hi ku kongoma, hi hlamula loyi a ku vutisaka xivutiso yena wa Nxalati u ri na ni nga va kuma kwihi dokodela. Mi nga nghena ka website ya vona leyi va nga ta hi nyika yona sweswi dokodela, kambe yi ri ni website leya khale mi nga si vula, mi za mi rivala. So u freezile. Oh, ni freezile. A wu freezile. Oh, se ni right manje. Okay. A ni ku website leya na hi va nyikeni nakambe. I www h w c w dot c o dot z a. Mi va kuma kwalaho dokodela Mbhokota vhele, kasi ke kumela ku va fonela va kumeka ka 010 02 08 569, mi va kuma kwala ka nomboro yaleyo hi ndlela yaleyo. Kasi ke dokodela vhiki ri taka swi tikomba onge hi languta mhaka liyani ya mhaka ya high blood pressure in pregnancy, i mhaka leyi nga ta va hi languta eka vhiki ri taka, kambe a swi vuli ku ri hi nga va nyiki nkarhi wa swa ku va vutisa swivutiso, hi ta va karhi va nyika nkarhi wa swa ku va vutisa swivutiso na vhiki ri taka dokodela. Kambe ni twa ngo mi kota ku pfala hi swin'wanyana, a mi te mi ta hi nyika swin'wanyana loko hi pfala nongonoko namuntlha, loko hi pfala a mi te mi ta hi nyika yini, kambe a mi te mi ta hi nyika swin'wanyana, mi tirhise rito ra xilungu leriya ra n'wina ni mi ri rhandzaka, hambi mi te yini ke ivi mi ta angarhela nhlokomhaka ya siku ra namuntlha, ni swi rivele dokodela, hambiswiritano. Okay. Yeah, It's simple. Next week hi vulavula hi one of the things hi nga ta xi khumba is the danger and how deadly a one night stand can be. Hey, that's a parting shot ya matimba ngopfu dokodela. Dokodela. Famba ni ya wisa, hi hlangana vhiki leri taka nkarhi lowu fanaka. I khensa nkarhi wa n'wina matimba na. Vo tala ngopfu va tsakisana hi mhaka ya swikombiso leswi mi nga swi nyika. Va ri hayi hi lowo fa hi fenya hi swikombiso swa dokodela. I mali loko a ri languta Mthombeni. Kasi van'wana va ri eish dokodela va hi nyike Bibele namuntlha va hi tshinyile, a ka ha ri se tlula sweswo hi ndlela yaleyo. Dokodela M Mbhokota hi ndlela yaleyo, hi hlangana vhiki leri taka dokodela, a byi bya n'wantanyana. Inkomo DJ. Inkomo swinene Afrika-Dzonga hi ndlela yaleyo. No worries. Hlangana inkomo swinene, kasi ke hi hlangana na wena vhiki ra vhiki ri taka ri lowu fanaka kwalaniwani eka the Facebook page yaleyiwani ya at DJ Brian Concepts hi ndlela yaleyo vhele inaka. Kasi ke kusuka mina Mjabasi Ngcetshe Makulakonzo Maphoshi Khensile na wena, kasi ke n'wina kambe ni tshemba mi hlamulekile n'wina. Yena wa Xalati Khensile ngopfu, kasi ke n'wina kambe Muxe wa ka Mthuki Khensile u ri wena langutile vhele kusuka laha a Olifants Hook a Khensile ngopfu, kasi ke n'wina kambe emalungu na Derek Baloyi ku ri na Khensile ngopfu, na mina ni hlamulekile swinene ngopfu eka siku ra namuntlha. Ra Buti Mavhonyo na rona vhele ri ri kombisisa dokodela ya. Kasi n'wina kambe vhele Nyeleti Lenda Rikhotso Nkuna a ri le ku dyondzeni swinene ngopfu ka siku ra namuntlha. Vafethu mi va byela vanghana hinkwavo, vanghana va n'wina va ka Facebook ku ri no hi swi tisa laha ka Facebook, hi nga va na ti nga ti-platform tin'wanyana, hi nga ya ka YouTube, hi nga ya ka platform to hambanahambana, kambe hi langi ku ta laha ka Facebook hi tiva na ku twisisa mhaka swa ku ri swi ta olova leswaku vhele mi kota ku kuma mhaka ya vuxokoxoko bya muxaka lowu. Hi nga ya ka Facebook, kambe ka Twitter, ka YouTube, ya kambe kuma swa ku ri i vangani lava nga hi langutaka kumbexana hi ndlela leyo, kambe hi teka goza leswaku hi tisa mhaka ya muxaka lowuwani eka Facebook page leyiwani hi ndlela leyiwani, ku va leswaku ri hakunene mi kota swa ku ri hi aka rixaka hi mhaka ya vutivi, dyondzo. A ku na xo tlula sweswo va ka hino, mhaka ya ku ri swo tala kumbexana leswi swi kumaka lona a wu ta va se u ya ka wa swi hakelela kumbexana ku nga swi kumi helo hi ku hetiseka hi ndlela leyo, kambe hi swi tisela ka wena ku twisisa mhaka swa ku hakunene hi va rixaka leri nga va ka na vuxokoxoko ri tlhela futhi va na vutivi hi ndlela leyo. Kusuka ka mina Mnyamatsi Ngcetshe eMakulankondzo wa haxile byiwani ta byi teka ni byi yisa ka YouTube hi ndlela yaleyo. Loko u lava swin'wanyana wena n'wamabindzu u lava ku hlanganisa na hina, hlanganisa na hina hi vuxokoxoko lebyi nga kwalahani eka page leyiwani le hansi hi ndlela yaleyo, hi vulavula kumbexana hi nga hetelela hi fana na lavawani. Khato Financial Solutions. Instant cash at lower interest rates. Fast and efficient service. Systems are available to ensure professional, cost-effective and authorized transactions. We are able to do debit check, debit and POS. We cater for everyone with financial income. We are a solution to your emergency financial requirements. Amongst others, we assist SASSA grants beneficiaries, developmental credit that supports students. We do corporate loans to assist small businesses. Drop us an email, info@khatofinancials.co.za. Khato Financial Solutions is a registered credit provider. Mina nga rhumela email ka brian@djbrian.co.za, brian@djbrian.co.za, kumbexana ya ka Facebook page yanga ya DJ Brian Concepts. Kwalaho vhela ta kuma na nomboro ya riqingho ya hofisi ya Barley Communications. Hi ndlela leyi ku nga tlhela futhi yi kuma ka info@barleycom.co.za kuma vuxokoxoko byin'wana hi mayelana na mhaka ta muxaka lowuwani. Kusuka mina Manyamatsi hi Ngcecha Makulonkondzo lani kandzaka kona ku bala ka Nhlangasi, hlangana mundzuku ka radio eka Phaphama 5 to 9. Peace, love, and happiness. Bye-bye.